بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا الرسول، ثم إلى آل بيته الكرام والصحابة القرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وقراباتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، بأن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الدنيا والآخرة، ويدخلنا وإياكم الجنة بغير حساب. وإلى ما نوى به سلفنا الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Baik, mari sama-sama sebelum kita muzakarah, kita niatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wal ifadata wal istifadah wa dzikra wa tadzkira lillahi ta'ala. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Baik, sebelumnya yang seharusnya mengisi pada sore Kamis hari ini adalah Ustadz Abdurrahman. Akan tetapi, beliau mendapat musibah, yaitu mintuha sidin, mertua sidin meninggal dunia pada hari ini tadi. Jadi ulun di-WA sidin kawakah menggantiakan, dan jika berkenan sidin ada bepesan lawan ulun, minta kirimiakan Fatihah gasan arwah, baik untuk ulun sendiri dan dimohon kepada para jamaah yang hadir dan yang menyimak di video. Wa ila ruh Guru Mukri bin Azhari bin Abdurrahim, semoga mendapatkan rahmat Allah, diwafatkan dalam husnul khatimah, dan keluarga dimudahkan untuk diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat yang ditimpa musibah juga mendapatkan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya dimudahkan untuk bersabar, karena berdasarkan firman Allah Ta'ala, "Inna ma'al usri yusra." Sesudah kesulitan akan datang kemudahan. Semoga bala musibah atau musibah yang datang kepada kita itu menjadi hal yang positif, menjadi hal yang diringankan oleh Allah Ta'ala, mudah sabarnya, mudah menerimanya bahwa itu adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi, bijahin Nabi wa alin Nabi wa bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. قال الإمام العارف بالله الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد رضي الله عنه. Jadi kitab yang ulun baca pada sore hari ini kita mengutip dari kitab Nasaihul Ibad, Nasaihud Diniyah, An-Nasaihud Diniyah. Jadi yang akan kita bahas pada sore hari ini terkait bab huququl walidaini alal waladi. Jadi yang kita bahas hari ini adalah hak seorang anak bagi orang tua. Jadi sekarang kita akan membahas kewajiban orang tua sebagai ayah, sebagai ibu terhadap anak. Biasanya yang kita dengar adalah kewajiban seorang anak terhadap kedua orang tuanya. Maka pada sore hari ini yang akan kita baca babnya terkait tentang kewajiban orang tua terhadap anaknya. ثم إنه ينبغي ويستحب للوالدين. Kemudian musannif Al-Imam Abdullah Al-Haddad menjelaskan seyogianya, sepantasnya, dan disunnahkan, dianjurkan kepada siapa? للوالدين, kepada kedua orang tua, أن يعينوا أولادهم على برهم بالمسامحة. Jadi di antara kewajiban orang tua terhadap anak itu adalah membantu anak-anaknya supaya apa? Supaya kawa berbakti. Caranya kaya apa? بالمسامحة, kukurang lebih bersikap banyak pemaafnya daripada sikap tegas-tegasnya, kukurang lebih. Dan ini cocok dengan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, "الراحمون يرحمهم الرحمن." Orang yang bersifat kasih sayang itu selalu mendapatkan kasih sayang Allah Ta'ala. Artinya selalu mendapatkan rahmat Allah Ta'ala. Ini pintangan secara umum hadisnya. Secara umum, kita dianjurkan untuk bersifat kasih sayang kepada seluruh makhluk. من باب أولى, terutama kepada anak kita sorang. Maginnya ai, amun pintangan dengan orang lain, kita itu banyaki kukurang lebih. Dengan anak kita pang, من باب أولى, lebih-lebih lah lagi. Itu di antaranya. Artinya, apabila inya melakukan kesalahan, maka tugas orang tua mencoba mencari jalan supaya dimaafkan dan bagaimana caranya bebulik. Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Turmudi, "كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون." Setiap manusia Bani Adam, anak keturunan Bani Adam, itu pasti melakukan kesalahan. Dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan itu adalah at-tawwabun, orang nang bebulik, bertaubat. Nah, sama, من باب أولى anak kita, anak kita itu pasti maumpati hadis, "كل بني آدم خطاء." Setiap anak Adam itu pasti melakukan kesalahan. Kita sebagai orang tua maka bersikap untuk kasih sayang kepada anak-anak kita. Itu yang pertama, musamahah. وترك المضايقة في طلب القيام بالحقوق. Yang kedua, yang pertama tadi kukurang lebih banyak sifat pemaaf. Yang kedua dengan tarkil mudayaqah, jangan mengalihi lawan anak. Dalam hal apa? Dalam hal menuntut, nak, ikam harus berbakti lawan aku. Jadi tolong tukarakan mobil, tukarakan rumah, tukarakan ini. Nah, itu mudayaqah, mempersulit anak. Mempersulit anak. Mengalihi anak. Iya, syukur-syukur kawa mengabulakan. Amun kada kawa, pas kuitannya sedih, sangkal, kenapa ikam kada kawa menggawi ini? Masuk dalam hadis, ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Keridhaan Allah Ta'ala itu dalam keridhaan orang tua. Orang tuanya ridho, maka Allah Ta'ala ridho. Amun kuitannya pang sedih, maka Allah Ta'ala pun murka. Kadalah orang tuanya nang meolah anak jadi durhaka. Gara-gara napa? Kita jua meolah inya ngalih. Inya ngalih, pas kepelepet, emosinya naik, taucap, "Uppin, ah, bah," membentak kepada kuitan. Gara-gara siapa? Gara-gara kita melakukan mudayaqah. Kita jua pang mempersulit lawan anak. Coba dicariakan jalannya supaya anak itu manyamannya jar bisi kuitan sidin itu pina kada tapi menuntut lawan anak. Kenapa? Kalau bisi kuitan menuntut, syukur-syukur anaknya kawa mengabulakan tuntutan kuitan. Amun kada kawa pang, ya tadi, sakit hati kuitan, Allah Ta'ala hubungannya, maka otomatis tercapailah berbakti kepada kedua orang tua. Kada tercapai. Kenapa? Sebab gara-gara orang tuanya jua. Nah, makanya di situ ada balance, keseimbangan. Kita handak anak kita berbakti, jangan sekedar ikam harus berbakti, ikam harus berbakti, ikam harus berbakti. Tapi kuitannya kada heran-heran, dimapa caranya supaya inya kawa berbakti? Oh, nang, aku kada banyak nah tuntutan. Mudahan ikam tu alim, soleh, sukses. Kada usah aku nukarakan aku rumah, kada usah nukarakan anu. Yang penting kita hidup nyaman. Apa nang dihajat, kabul. Itu yang kedua. Pertama musamahah, kenapa? Ngarannya manusia, mungkinlah kada tersalah. Yang kedua, watarkul mudayaqah, kitanya sebagai kuitan jangan tapi. Makanya ada, ulun pernah mendengar cerita, ada guru yang maamalakan kada mau menyuruh anak. Kada mau menyuruh anak. Kenapa kada mau menyuruh anak? Kalau-kalau jar, kalau aku menyuruh, nak, nak, tolong pang ambilakan misalnya sapui pang rumah tu, kebetulan anaknya ni paasian aja. Cuman anaknya itu habis datang sekolah, awak itu lapah banar, handak berabah tapi kuitan menyuruh. Akhirnya, kada, oh, kalapahan bahasanya. Gara-gara itu kada sengaja emosi anak naik misalnya. Kita sebagai kuitan, padahal niat tuh handak minta tolong sapu aja, menyapu. Kebetulan anak waktu sekolah emosi lagi tahual lawan kawannya, tabawa bulik ka rumah. Pas kuitan menyuruh-nyuruh, kada, pian ni, nah, nah, nah. Akhirnya napa? Gara-gara kita menyuruh anak tadi, hasil membentak kita. Maka hasil dari membentak apa? Kadalah termasuk meolah sedih kuitan. Kuitan sedih, siapa nang sarik? Allah Ta'ala. Makanya di antara amalan guru-guru yaitu tidak banyak atau kada katuju menyuruhi anak buah. Supaya apa? Supaya jangan sampai-sampai inya menolak kita sedih. Tuh, Itu kita lah. Kalau kita melihat ni, insya Allah buhan pian melihat aja di Facebook kisah Kai Guru Sekumpul mengesahakan waktu sidin masih halus, waktu sekolah. Jadi sidin itu orang susah bahasa kitanya. Jadi sidin itu sekolah sambil begawi. Pagi sekolah, siangnya begawi. Artinya dua nih. Akhirat iya, dunia iya. Pagi mencari, menuntut ilmu, siang mencari rejeki. Lalu kada lawas datang paman sidin kah? Guru Seman lah. Guru Seman lalu melihat kamanakan. Kada kawa nih jar, dunia lawan akhirat digabung, ngalih, kada mau, kada mau, bahasanya tuh dunia lawan akhirat digabung kada mau jadi. Lalu mausulakan lawan abah Kai Guru Sekumpul, padahi anak, kanapa? Pilih, handak belajar aja kah, handak begawi aja kah? Pilih salah satu, fokus salah satu. Jadi nang ngarannya abah sidin ni mendengar saran dari keluarga tadi, ya ai. Tapi sidin ni bepikir dulu, handak menyampaiakan tu nah bepikir, sampaiakan kah kada kah, sampaiakan kah kada kah lawan anak. Setelah beberapa waktu, setelah beberapa waktu, nini sidin nang wani bapandir. Nini sidin yang wani bapandir, betakun kepada Kai Guru Sekumpul, handak sekolah kah, handak begawi kah? Handak sekolah, jar sidin. Tapi otomatis amun sekolah, keadaan ekonomi kaini aja. Jadi melihat dari sikap abahnya, abah sidin tadi, Kai Guru Sekumpul tadi memahamkan kepada kita, orang tuha bahari itu nah, handak mausul ke anak itu bapikir, "Nak, ikam handak sekolah kah, handak begawi kah?" Kalau ai misalnya si abah nih, "Kalau menurutku nak ai, ikam nih begawi aja." Pas si anak menjawab, "Kada bah ai, ulun handak sekolah, kada tahu ai, pokoknya handak sekolah." Nah, kuitan bahari, kuitan bahari menjagaakan anak itu supaya jangan tapalampang lawan kita. Cobakan misalnya, jar abah Kai Guru Sekumpul misalnya, "Ikam begawi aja." Tang misalnya Kai Guru Sekumpul handak sekolah, kadalah, beda pendapat. Syukur-syukur beda pendapat aja. Kalau misalnya ada pang taseret hati rasa sedih, nah, kada maasi jarku nih. Kada maasi kah, kada mendangar kah, lalu tebersit sedih. Itu kuitan bahari jar sidin. Amun wahini pang, amun wahini jar sidin, banyak kuitan nang katuju banar mangatulahi anak. Jadi anak tu katulahan gara-gara siapa? Gara-gara kuitannya sorang mangatulahani. Kanapa? Karena si kuitannya kada menjaga, ya tadi, watarkul mudayaqah tadi. Jangan menyulitkan si anak. Mana tuntutan lawan anak banyak misalnya, ikam kaini, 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 kaini. Akhirnya kadada, ada nang kada inya sanggupi, maka sedih kita. Syukur-syukur sedih ja kawa membulikakan, maapakan, inya makhluk, inya manusia, pasti ada kekurangan. Itu tadi yang kedua, watarkul mudayaqah fi talabil qiyami bil huquqi. Yang ketiga, wa mujanabatil istiqsa'i fi dalika, dan jangan menghindari daripada lilit banar. Bahasanya itu memberi kriteria kepada anak tuh harus kaini, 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 kada kawa tasalah. Ini ngalih banar kuitannya. Pacangan anaknya itu berada di antara kawa menggawi alhamdulillah, kada kawa menggawi imma dua, kuitannya sedih, anaknya nang sedih. Siapa nang untung? Kadada nang untungnya. Amun banyak tuntutan lilip banar. Siyama fi hadhil azminati allati qalla fihal birru wal barruna. Terlebih lagi terutama pada zaman ini, ujar Habib Abdullah Al-Haddad, zaman sidin, zaman sidin itu sidin hidup di tahun 1634 sampai 1720. Itu yang ulun baca di biografi sidin. Jadi sidin hidup di era abad ke-16, abad ke-17. Itu sudah sedikit jar sidin orang nang berbakti. Sedikit nang sifat bakti terhadap orang tua. Ayu ai kita, mudah-mudahan kita sebagai kuitan kawa mengurangi barang, bahasa kitanya, mengurangi barang supaya ada jua toh berbakti-berbaktinya. Wa fasya fihal uququ wa kathural aquna, dan wantar nang kada berbakti itu banyak jar sidin. Fa idza fa'ala dzalika wa samaha auladahu sallamahum wa khallasahum min itsmil uquqi. Maka apabila kita sebagai kuitan, sebagai orang tua melakukan tiga hal tadi, yang pertama musamahah, ku kurang lebih sayang, oh pintar, sayang, oh pintar. Yang kedua, tarkul mudayaqah. Tarkul mudayaqah, jangan mengalihi anak. Amun kawa kita gawi sorang, kita gawi sorang aja. Jangan mengalihi inya. Dan yang ketiga, mujanabatul istiqsa'i, dan menjauhkan, menghindari daripada lilip. Lilip banar, pokoknya harus kaini 100%. Harus jarku, pasnya tasalah. Ya am dah. Amun kada kuitannya nang sedih, anaknya nang sedih. Min itsmil uquqi wa mimma yatarattabu alaihi min uqubatid dunya wal akhirah. Maka yang dosa uququl walidaini, dosa durhaka kepada orang tua ini, dosanya, iqabnya, adabnya itu di dunia dan di akhirat. Wa qad qala alaihi salatu wassalam, rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birrihi. Allah Ta'ala memberikan rahmatnya terhadap seorang ayah, walidan a'ana waladahu ala birrihi, menolong anaknya supaya kawa berbakti. Nah, dari hadis ini kita kawa memaham anak itu berbakti kada kawa datang sorangan. Kalau ai ikam berbakti, ikam berbakti, ikam berbakti, cling, langsung berbakti anaknya. Tidak seperti itu. Kalau meumpati hadis ini, kenapa? Karena di sini ada semacam suruhan. Allah Ta'ala itu sayang lawan siapa? Lawan kuitan. Kuitan yang kayapa? Oh, kuitan yang a'ana waladahu ala birrih, membantu anaknya supaya apa? Supaya kawa berbakti. Di antara cara supaya anak jua kawa berbakti, yaitu wal yahdharil walidani kullal hadhar minad du'ai ala waladihimal aqi. Dan hendaklah kuitan itu waspada, berhati-hati, berhati-hati banar daripada mendoakan yang kada baik kepada anaknya. Di antaranya ada guru melajari supaya kuitan itu menjaga pemandiran. Kenapa? Karena ada kaidah al-bala'u muwakkalun bil mantik. Bala itu dapat disebabkan oleh tutur kata. Asal kata muwakkalun tu diwakili. Dapat disebabkan oleh tutur kata. Dan ini diperkuat, sidin menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu pernah suatu hari pas melihat diri sidin, diri sidin ini tampan, jar sidin, aku ni kalau dijual, dijual larang nih. Dijual artinya nih, aku nih kalau dijual larang. Pas dasar bujur apa, sidin dijual, ditukari, dijual kah, ditukari sebagai budak. Gara-gara apa? Gara-gara pernah tapandir, aku ni jaka dijual larang. Gara-gara maucapakan nih, gara-gara jaka dijual pas kabul, gara-gara pamandiran. Ada jua guru pernah menjelasakan kisah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu saking pemurahnya lawan tamu, lawan tamu nih, saking pemurahnya. Jadi apabila ada tamu, disuguhi makanan, disuguhi makanan sampai sidin saking, bahasanya nih saking jakanya tuh, jakanya anak tuh, jakanya anak tuh disembelih gasan maanu, gasan apa? Gasan menyiapkan hidangan. Jakanya ini sakiasan aja. Bahasanya tuh diupayakan banar supaya mehidangakan apabila ada tamu itu disuguhi makanan. Pas kabul, dasar sidin diuji lawan anak sidin disembelih, tapi digantikan dengan binatang, binatang diobah. Gara-gara al-bala'u muwakkalun bil mantik. Lalu apa kaitannya terhadap kedua orang tua? Nah, di sini sebagai orang tua, nang namanya kita kuitan tuh pasti nang ngarannya anak. Anak nih kada mungkin gawiannya itu meolah kita senyum terus. Pasti kena ada meolah memberi muar. Muar banar. Kenapa muarnya? Padahal inya itu kada nakal kada, cuman instingnya sebagai kananakan katuju bahamburan. Di situ bahambur, di sini bahambur, di situ bahambur. Lalu nang ngarannya kita kuitan nih, dasar taucap nih, dasar kada pintar. Nah, taucap al-bala muwakkalun bil mantik. Dasar, mohon maaf, bungul. Dasar bodoh misalnya. Atau dasar kada paasian. Nah, kalau kita kaitkan dengan kaedah yang tadi, al-bala'u muwakkalun bil mantik, maka gara-gara tutur kata ucapan tang kabul, dasar orang, dasar anaknya bodoh aja. Kanapa? Kuitannya bahari katuju banar waktu halus, kada tasalah-salah sedikit bahamburan, tabalik piring, tabalik pacah piring, atau banjir rumah main banyu. Pasti dah amalan dasar kada pintar, dasar bungul. Mohon maaf lah kata-katanya aja sebagai contoh, dasar bungul, dasar kada pintar. Gara-gara ucapan kita, maka otomatis al-bala'u muwakkalun bil mantik. Gara-gara ucapan kita, maka ternyata efeknya ke anak kita. Gara-gara siapa? Wih, kuitannya jar. Kanapa jar jadi durhaka? Kuitannya jar. Nah, jadi ternyata kita jua ada ikut andil mendidik, menanamkan ke jiwa anak sifat bodoh, sifat kada pintar, gara-gara kita. Maka seyogyanya kita sebagai orang tua mudah-mudahan diberikan kesabaran oleh Allah Ta'ala menjaga pamuntungan. Maka doaul walidaini mustajab. Doa kedua orang tua ini pangabulan. Maka mudah-mudahan kita sebagai seorang ayah, sebagai seorang ibu, kawa menjaga pamuntungan. Amun lagi lapang-lapang kaini kada pang taucap timbul menyambati anak kada bagus ja, atau timbul mengucapkan anak yang negatif ja. Kada mau, insya Allah kada taucap. Tapi pas takana kita emosi, pas bejualan kah seharian nang payu sakali ja orang masuk ke toko, itu 20.000 ha pulang, hujungannya berapa? 5.000 sehari buka toko. Nah, jar pikiran, ini mulai dah pikiran kusut. Di rumah pulang, sampai ke rumah atau di dalam rumah, kebetulan ruko misalnya, anak main banyu tumpah pacah piring, baju lemari behamburan, pupur bahambur di sana kemari, sudah apa, bejualan kada payu, atau sudah sunyi pasar, meledak aja langsung emosi, lalu taucap nang kada baik. Nah, mungkin mudah-mudahan kita dimudahkan oleh Allah Ta'ala supaya jadi kuitan yang baik, nang membantu lawan anak supaya kawa berbakti. Jadi kita tidak hanya fokus nak berbakti nak, nak berbakti nak, tapi kita jua memikirakan kayapa caranya supaya inya berbakti, kita pun mencariakan jalannya. Nak, kam cara berbakti kaini, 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 kaini. Oh, kita mudahkan. Kayapa caranya? Di antaranya menjaga pamuntungan dan membiasakan supaya jangan mengucapakan hal-hal yang negatif. Kalau jar guru itu misalnya, ni anak katuju naik tangga, naik tangga, jangan naik, jangan naik, kena gugur, kena gugur. Nah, kena gugurnya itu nah, jangan diucap, jar sidin, jangan diucapakan. Atau misalnya inya main kada melihat kita pas inya menjapai gunting atau menjapai lading, nak, nak, jangan main gunting nak, bahaya nak, itu bisa luka, bisa luka, bahaya bisa luka. Nah, bisa lukanya itu jangan diucapakan, jar sidin. Kenapa? Karena al bala muwakkalun bil mantik. Itu jar sidin. Nah, amun gasan pondokan pang, nah, waktu gasan pondokan bahari, jar sidin, pondokan apabila benyanyi, besyair itu jangan lagu nang sedih-sedih. Kalau bahari lagu Malaysia apa? Menangis hati ini, ku juga bersimpati. Nah, menangis hati ini, ku juga bersimpati. Jangan lagu itu nang diulang-ulang dinyanyiakan. Atau bisa nang tuha-tuha nih. Makan, makan sendiri. Masak, masak sendiri. Nah, jangan kaitu lagunya. Amun kawa tu lagunya tu lagu nang gembira-gembira aja. Kenapa? Masih ha kabul masak sendiri. Masih ha kabul makan sendiri. Kenapa? Maumpat kaedah al bala muwakkalun bil mantik. Jadi membiasakan untuk mengucapakan hal-hal yang positif. Itu kesimpulan dari apa yang kita baca hari ini dalam kitab An-Nasaihud Diniyah. Allah Subhanahu wa ta'ala a'lam. Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Semoga apa yang kita baca hari ini Allah Ta'ala mudahkan untuk kita bisa mengamalkannya. Meskipun laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Nafsu itu katuju nang kada baik, banyak katuju nang kada baik pada katuju yang baik. Akan tetapi, kita selalu tidak putus harapan dengan Allah Ta'ala. Ya Rabbi, mudah-mudahan, mudah-mudahan kami belajar, Pian mudahakan kami kawa maamalakan. Semoga Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa orang tua kita, dan dosa seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat. Dan wabil khusus, semoga Allah Ta'ala memberikan rahmat dan maghfirahnya kepada mertua Ustadzuna Abdurrahman. Semoga wafat dalam keadaan husnul khatimah dan dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Wa ila ma nawa bihi salafuna salih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlasa wal istiqamata wa husnal khatimah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, khususan li Guru Mukri bin Azhari bin Abdurrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahu bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.